Дала Къуръан чохь боху, шайтӀано беана болу дуй хьабуьйцуш ву вайна Дела. ЧӀогӀа дуй беана цо. ЛадогӀийша цо беана болу дуйне. Ма чӀогӀа дуьхьал даьлла и вайна. Цо боху: «ولآمرنهم», ша оцу нахана хьоьхур ду хьуна, ша оцу нахана амар дийр ду хьуна, боху шайтӀано. «فليغيرن خلق الله», тӀаккха оцу наха Делан халкъ хуьйцур ду хьуна цара боху. Аллаху акбар. Делан халкъ хуьйцур ду бохучун ши маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. И шиъ хила йиш йолуш ду, долуш а ду. Цхьа маьӀна хӀун ду аьлча, дин хуьйцур ду цо, шайтӀано. Ша хуьйцур дац, вайга хуьйцур ду. ШолгӀа маьӀна хӀун ду аьлча, адамийн внешность и хуьйцур ю цо. Ша хуьйцур яц, вайна и хийца Ӏамор ду цо. Вай Ӏамор ду цо и хийца, ладогӀалаш. И шайтӀано беана дуй бу шуна, ша и болх бийр бу аьлла. И тахана беш а бу. «ولآمرنهم», ас цаьрга амар дийр ду хьуна, «فليغيرن», цара тӀаккха хуьйцур ду хьуна, «خلق الله», Делан халкъ. То есть, боьрша стаг вац, оцунах ду хьуна зуда ю хьуна цара. Зуда ю, цунах боьрша стаг вийр ву хьуна цара. Цхьа маьӀна иза ду. ШолгӀа, дегӀан куц хуьйцур ду хьуна цара. Дуьйцуш хаза дацахь, бат ю, и йийр ю хьуна цара. Лергаш дийр ду хьуна цара. Мара бийр бу хьуна цара. Шайн хаза боллушехь, сакхте боццушехь. Дуьйцуш хаза дацахь, меженаш йийр ю хьуна цара. Аллаху акбар. ДегӀан меженаш йийр ю хьуна цара. Ша царна Ӏамор ду хьуна и дан. Цара шаьш хуьйцур ду хьуна шайн внешность. Дин хуьйцур ду хьуна цара, внешность хуьйцур ю хьуна цара боху. Ша и царна Ӏама дийр ду хьуна, ша и цаьрга де эр ду хьуна боху. Аллаху акбар.